Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung Ginjaw Komiti ningbaw a 45 ning hpring Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Masat Ninghtoi mungga, ninghtoi 2023 ning August 19 ya, tsawra kamhpa nga ai Wunpawng mungdan a kanu kawa myit su du gyi salang ni, makam masham hpung woi kanu kawa ni, Amyu Shayi Hpung Ginjaw Komiti ninghpum salang ni, mungdan ting na Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi magam gun ni hte magam dap, makan dap shagu na magam gun amyu shayi ni, Wunpawng mungdan kata nga amyu shayi shawa yawng, maigan mungdan shara shagu chyam bra nga ai Wunpawng amyu shayi ni yawng hte chyu rum ai Wunpawng sha ni yawng hpe hpan da Madu Karai Kasang a chyeju singkaw npu hta hkumhkrang myit masin ngwipyaw hkam kaja nga u ga ngu shakram dat nngai. Dai ni gaw Wunpawng amyu shayi ni hkum dingnum rawt jat wa nna, amyu sha rawt malan magam bungli hta shanglawm gun hpai lu na matu yaw shada let, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung hpe hpaw shabawn ai 45 ning hpring sai masat ninghtoi rai nga mali ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung gaw ningnan hpaw shabawn ai ten kaw nna, dai ni du hkra amyu sha lawt lu lam magam bungli, amyu shayi ni hte ma ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga ai magam bungli, hkumhkrang myit masin bawng ring rawt jat wa hkra atsam ningja sharawt shatsaw ai magam bungli ni hpe galaw nga ding yang rai nga ai. Shawng ningnan, amyu sha rawt malan hkrun lam hta shanglawm ap nawng gun hpai rai wa sai kanu kawoi ni yawng hpe chyeju dum hkungga masat masa galaw dat nngai. Dai ni na masat ninghtoi hta shagrau masat hkam la na amyu shayi magam gun ni yawng hpe mung shagrau mayu ai. Nanhte myit rum ai amyu shayi magam gun ni yawng gaw, lai wa sai 5 ning, 10 ning, 20 ning, 30 ning tup, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung a yaw shada lam hte maren, Wunpawng mungdan shara shagu na amyu shayi ni hte ma ni hpe makam masham ru sai n ginhka ai sha, woi zunlum ai amyu shayi ni hte ma kaji ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga ai, magam bungli ni hta tinang kaw rawng ai atsam marai mahkrum matup ni hpe asung jashawn nna, matut n di ap nawng nga ai amyu shayi ninghkring ni rai nga ai majaw, Amyu Shayi Hpung Ginjaw Komiti kaw nna nachying arawng la let shakawn shagrau masat masa galaw dat ai. Matut nna amyu shayi magam bungli hta kangka sadi dung let gun hpai shakut shaja sa wa ga ngu shatsam dat nngai. Dai ni shagrau masat masa galaw ai hta n lawm ai myit rum amyu shayi magam gun ni yawng mung, tinang hta ang wa ai amyu sha lawt lu lam magam lit ni hta n hprai ai sha, ap nawng daw jau shakut shaja nga ai hpe mu mada na chye lu ai majaw, n-gun lu arawng la shakawn shagrau dat nngai. Amyu Shayi Hpung a yaw shada ai magam bungli masing yawng awng dang wa lu hkra matut shakut shaja sa wa ga ngu n-gun jaw shatsam dat ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung hpe dai ni du hkra lam woi nga ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hpe grai chyeju dum let hkungga jaw dat nngai. Rawt malan hkrun lam ting hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung kaw nna lam hpaw ya ai hte lit shatsam la ai a marang e, anhte Wunpawng amyu shayi ni mung dang di dang dep ai made shanglawm ap nawng shakut shaja lu saga ai. Matut nna anhte amyu shayi ni hpe amyu sha lawt lu lam magam bungli ni hta nam nak rawng ai shanglawm lam byin lu na matu, ningkam sharawt let lata gindun la na hpe grai myit mada kamhpa nga ga ai. Amyu shayi ni a shanglawm ai lam, shang tsap ai lam hpe matut mahkrun hpaw, n-gun jaw masat masa galaw ya na matu mung lajin dat nngai law. Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung kaw nna galaw nga ai magam bungli masing ni hta karum madi shadaw lata gindun mahkri shawn la nga ai wuhpung wuhpawng ni hte dinghkrai karum madi shadaw nga ai ni yawng hpe chyeju dum masat masa galaw dat nngai. Shawng lam hta matut nna magam bungli rau jawm galaw lu na hpe myit mada nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya magam dap, makan dap ni hta magam gun nga ai share ninghkring ni yawng, hpyen majan kata tinang hta ang wa ai, tinang hpe shatsam ai magam lit ni hpe kangka htep lahti sadi dung let gun hpai shakut shaja nga ga. Anhte a majan gaw garai ra ai majan re ai majaw, hpyen gumshem lailen hte dip up sha ai tai hpyen ni hpe gasat shamyit kau ga ngu n-gun jaw dat ai. Nanhte gaw mungdan hpe makawp maga nna, mung shawa akyu ara hpe gun hpai nna, lit lu ai ni rai nga ai majaw, tatut hta mung shawa akyu ara hpe numshawng shaw gun hpai shakut shaja ai ni tai nga let, mung shawa ni kamhpa ging ai magam gun kaja ni tai nga ga law. Dai ni na masa lam hta, gumshem magam up hkang masa hpe ninghkap ai, pandung bung ai, kaga rawt malan uhpung uhpawng ni hte lata gindun magam bungli galaw sa wa ra ai ten rai nga ai majaw, nanhte nan kasi kaja madun lu hkra shakut nga ga. Matut nna mungdan magam gun nga ai amyu shadang ni hpe alak mi num htet mayu ai, rawt malan hkrun lam naw rai nga ai hpe myit dum nna, sadi maja let magam bungli hpe gun hpai shaja nga ga. Bai nna, tinang hte rau mungdan magam bungli gun hpai nga ai amyu shi ni hpe tinang a kanau, kajan, kasha zawn, tsawra zinlum lata gindun la nga ga. Magam gun ni yawng mungchying mung shawa ni hte kahkyin gumdin ai lam hta n-gun dat shakut shaja nga ga. Mungdan magam bungli gun hpai nga ai amyu shi share ninghkring magam gun ni yawng, tinang hta ang wa ai, shatsam ai mungdan magam lit ni hpe kangka htep lahti shakut shaja gun hpai nga ga ngu shatsam dat ai. Tinang gaw amyu sha ni hpe makawp maga ai, mung shawa akyu ara hpe gun hpai ai magam bungli ni hta shang tsap nga ai hte maren, tinang nan mung manu dan ai hpe myit dum let arawng la nga ga. Ramma shayi shadang yawng hpe num htet dat mayu ai. Dai ni anhte amyu ni gaw awm dawm shanglawt grai n lu nga ai re ai majaw, dai ni kaba wa ai nanhte ramma ni rawt malan magam bungli hta ngai n lawm yang n mai ai, ngu ai myit masa hte lit la shakut shaja sa wa ga. Dai ni na prat masa hta hkan nna, lata la mai ai lam ni law law nga ai hte maren, nanhte a lata la ai lam hta mahta nna, amyu mungdan a sari sadang hte atsam marai hpe mu lu na rai nga ai. Dai majaw, nang chye ai hpaji, nang hta rawng ai n-gun atsam, myit marai ni hte amyu mungdan magam bungli hta daw jau sa wa ga. Myu mungdan hpe ban shachyaw lahpa galai lit la woi awn lu ai, ningbaw ningla kaja ni byin lu hkra, hkyen shajin shakut shaja sa wa ga. Hpyen yen mung shawa ni yawng, hpyen yen ladaw chyinghkraw galu mat sai hte maren, yak hkak jam jau ai lam ni grau law wa nga ai rai tim, Karai Kasang a chyeju hte hkamjan tawt lai wa lu saga ai re. Dai ni na mabyin masa hta hkan nna, hpyen yen dabang hta matut nga na yak hkak wa ai re ai majaw, tinang lagaw tinang tsap lu hkra, shim lam n nga hkrit tsang let buga hte kau chyen wa nna, yi sun hkauna kan bau magam bungli galaw lu galaw sha shakut shaja hpang wa nga sai. Rai yang, ginra nkau mi hta kalang bai majan byin wa ai majaw, dabat nna hprawng ra nga ai lam hpe mung mu lu ai. Yawng hpe Karai Kasang bausin makawp maga ya nga u ga, hpyen yen dabang ni yawng n shim n lum rai wa na hpe hkrit tsang ra ai majaw, hpyen yen mungchying mung shawa ni yawng sadi maja nga ga. N tara ai gumshem magam up hkang masa kaw na lawt lu na matu, Civil Disobedience Movement, CDM hta shanglawm nga ai ramma ni, PDF hta shanglawm nga ai ni yawng hpe chyeju dum masat masa galaw nngai. Mungchying mung shawa hta shadip jahpang ahkaw ahkang nga ai mungdan byin tai wa lu ai aten du hkra, myit n daw ai sha rau lata gindun shakut shaja sa wa ga ngu, aja awa ga saw dat nngai. Magam gun dinghku kanu ni yawng, tinang a ningrum ningtau ni hpe mai kaja ai lam ni hta hpaji jaw, n-gun jaw, karum shingtau nga ga. Dinghku kata kashu kasha ni hpe mai kaja ai arawn alai hte sak hkrung chye na, myu tsaw, mung tsaw myit kri dung na, tinang a htunghking, laili laika hpe manu shadan chye na, makam masham hta hkan nang hkan sa na matu, sharin shalat shakung shapan nga ga. Tinang nan mung, tinang a atsam ningja jat wa lu hkra shakut nga ga. Bai nna, magam gun dinghku shada tsawra myit madun, madi shadaw zinlum hkat nga ga. Matut nna, magam gun dinghku kawa ni hpe num htet mayu ai. Mungdan magam bungli a majaw, tinang a dinghku hte ni ai, tsan ai, kanang ga de du hkawm mat wa ai rai tim, tinang dinghku a ntsa sadi dung let kasi tai ai kawa ni rai nga shajang ga. maigan mungdan ni de chyam bra nga ai Wunpawng amyu shayi ni yawng hpe mung num htet mayu ai. Tinang du nga ai shara kaw amyu sha magam bungli ni hta atsam marai dat shanglawm nga ai hpe na chye mu chye lu ai majaw grai kabu n-gun lu nngai. Matut nna dang di dang dep ai atsam marai ni hte shanglawm nga na matu ga saw dat ai. Tinang a kasha ni hpe tinang a ga, laika, htunghking, labau ni hpe sharin achyin ya ga, kanu mungdan hpe tsawra chye ai myu tsaw mung tsaw myit dawk bang ya nga ga, hpaji chye chyang kunghpan sai kashu kasha ni hpe tinang a kanu mungdan gaw sharawt ai magam bungli hta shang tsap gun hpai sa wa lu na matu n-gun jaw lam madun ya nga ga. Myen mung galai shai wa na lam hta mungkan kaw nna shagrau ai madang du hkra, ning tawn ai hku shakut shaja sai Wunpawng amyu shayi ni law law nga ai hpe mu mada lu ai. Ndai zawn mungkan hta Wunpawng amyu shayi ni a atsam marai dan dawng wa hkra shakut shaja ai amyu shayi ninghkring ni yawng hpe shakawn shagrau masat masa galaw dat ai. Matut shakut shaja sa wa ga ngu n-gun jaw dat ai. Dai hte maren, Wunpawng amyu shayi ni yawng hpe num htet dat mayu ai. Amyu shayi ni mung masa, sup masa, hpaji lam hte amyu sha lam yan ni hta grau nna shanglawm wa lu na hpe n-gun dat lam tam shakut shaja nga ga ai. Wunpawng amyu shayi shawa yawng mung, shamyet shanat ai myit masa hpe tawn kau da nna, tinang nan arang madu tai lu ai ni, shang gumhpraw nga ai ni, bungli lu ai ni, mungkan lahkam dep ai hpaji hparat ni hpe sharin nna, tinang a atsam ningja jat wa lu hkra, tutnawng shakut shaja nga ai ni, Wunpawng amyu shayi shawa yawng mung, shamyet shanat ai myit masa hpe tawn kau da nna, tinang nan arang madu tai lu ai ni, shang gumhpraw nga ai, bungli lu ai ni, mungkan lahkam dep ai hpaji hparat ni hpe sharin nna, tinang a atsam ningja jat wa hkra tutnawng shakut shaja nga ai ni, tai nga ga. Dai rai yang, garan ginhka lam n nga ai, rap ra lam lu ai, simsa shimlum ai shinggyim uhpung uhpawng gawgap ai hta, amyu shayi ni namnak nga nga, shanglawm shakut shaja lu na re. Dai ni na ten hta dinghku lum ai ni hte lani mi na lani mi pyi lai di lu na matu yak hkak ai dinghku ni mung law law nga ai hpe myit dum ai. Dai hte maren, ma ni a hpaji lam hta mung, mungkan lahkam hpe dep hkra hkan nang ai hpaji lam, hpyen gumshem wa a jawng ni hpe shamyet shanat ai hpaji lam, nawku hpung mahta ai jawng ni hta shamyet shanat ai hpaji lam, Wunpawng mungdan shanglawt asuya hta shamyet shanat ai hpaji lam ni hta, kanu ni myit hkawn dang di ai hpaji jawng ni hpe lata nna, shalat shapan nga ai ngu mu mada ai. Gara hpaji masa hta shamyet shanat nna, hpaji tam ai rai tim, ma shagu hpe tinang a mungdan hte amyu sha hpe hkungga tsawra, manu shadan ai myu tsaw myit, mung tsaw myit kri dung nga hkra, gaw shachyaw dat ya na gaw, anhte kanu ni a lata rai nga ai hpe, tutnawng myit dum let, lit la gun hpai shajang nga ga. Bai nna, kanu ni myit hkyi lit li ai majaw, yup n hkru ai, myit n galu ai, jaw ang ai hku myit n lu shalan la nna, myit numshe shang ai lam ni gaw, ma ni a shawng lam galu kaba rawt jat na hte, shanhte a prat maka hpe hkra machyi hten run mat shangun lu ai. Dai zawn hkra machyi hten run mat ai lam gaw, mungdan hte myu sha a shawng lam tsawm htap na maka hpe maku daw kau shangun ai lam re. Kanu shagu gaw amyu hte mungdan a tsawm htap maka pru hkra sama nga ai madung ahkyak ai kri masha ni rai nga ai hpe hkam la ga ngu n-gun jaw tsam dat ai. Hpungdim hku nna Wunpawng mungdan hta shanu nga ai amyu sha ni yawng, makam masham, ru sai, htunghking, matsan lu su, garan ginhka ai jasat hpe koi kau nna, shada manu shadan hkungga tsawra myit mang shabawn let, Karai jaw da ai n bung ai hpaji machye machyang, n-gun atsam, zai ladat, myit marai ni hpe n-gun shatai nna, yawng myit mada ai pantung de du lu hkra, lahkrip ra ra sa wa ga ngu shatsam let, 45 ning hpring, 46 lang na Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi masat ninghtoi mungga hpe hpungdim dat nngai rai. Yehowa Karai Kasang kaw nna hpring tsup ai shaman chyeju wunli wungau gaw, Wunpawng mungdan sha ni hte Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa, n htum hka yan zawn tut nawng lui shang nga u ga law. Chyeju kaba sai. Ningbaw Amyu Shi Hpung Ginjaw Komiti, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shi Hpung.